talo fale fo ia uli Samoa o le whaapoponga o tala lauli Dopolensia. Ua tāpunia le tūma waile lola palota, talu mai las frai le whao yu lai lua o lua lima. O lo ngā lua nei le ofisa mo le lua vai asa siaki lola palota i tūma loe lima sfultasi. A mai al ngā luenga lo whaanga solo nta oto mai leo lola palota o mautu ma ave loe le printing e lo miai. E ava noa lola palota moltu ina hatu ili mamalu le tunu ulvasa mulmuli o le masina le neo yu lai. Role review and verification o ngā ruenga lo whaanga solo nei mo le lua vai aso e pe ona sau noa le komisina whai ngā palota e toi siaki umatangata palota o i tū malo e lima tasi e la tō wha maumonga po o ato atoa masa o i tū malo o le stalai ma awa ese tangata o le stalai wa mali liu. Sau no fo il komisina e ta punil whauluina o sui tau wā mo le whai ngā palota e se la wiva tasi sui tau wā o ta lia il komisina e tau wā ai le whai ngā palota o au luaivo au kusolu o lua lima. O le asonga fua aso sulfa le aso le ua ta tala il whaato sina whaalau lo ai sui tau wā e ta punia le sfulua i le au ulio le aso sā lua whao au kuso. O le aso wharaile aso sulvalo yu lai le whaangata ai le whaaluina i le whaamasinonga o tangi po candidate challenge e whaasanga i se sui tau wā o le whainga palota lua o lua lima. O tangi e le sui tau wā e whasiringi a yanga wā o le isi sui tau wā o le lato i tū malo. I whaamomongol palota te leo tau sanga ua tonai, lua awhe sfuluono e se lau ono whaamatai sa tau wā mai. Lua awhe lua tase se lau walu sulfitu al tau sangal nei, ua se lau iwa sfulmaltasi. Sauna fo le whiongol komsina whai ngā palota, whaangata i le whaaruina o tangi i le whaamsinonga i le aso whareile nei se fulu walu i ulai. O le tau whaamatau tau whaafefe, e se tangata o se tangata palota e palota i se sui tau wā. Sau nol komisina o se ngā uioinga e soli tu la fono mai mawhai o na mō lia il whaamsinonga. E sa le tupe po le whalepui pui po whasalanga umai lua e whina i il whaamsinonga. O le palota e whaalilililo e o lava e le ofisa o whai ngā palota e lei loa le mena palota i il tangata palota. Vanga nā al whaamsinonga mawulunga e tapa mai loa palota o na ave loa leo palota umale i tu malo e Tala i luma o le whaamasinonga. Edisi o Tala ila asanga lava o ta penanga le whai ngā palota. E ta puni alo i aile lola mo sui le stala e tau vāwa a whaipule ua silia le lua se fulu matai ta mai ta i le stala. O le a tau vā mai tofi whaipule o lato i tu malo. O mai ta wina e ui le tasi o le no foa o le i tu malo. E ia i tu malo e o atu i le to aono matai o lo o tau tu lei mai ai. O lo iai fo i tu malo. O le amata ina se tau nu ungo whita winga ta i to alua o lo popo mai ai. Ma le tele lavo i tu malo e wha i le lima matai o lo mbu wha lo po o ai e malo lo lato fo ino fo e tasi. Ua mai ta wina il no fo e tasi o le tu malo lo to whanga. Sa u mau lava e le fionga le sa o wha pito fia me na o mimta afa pe tai. Ua lui mai nei el tamai tai. A le fas le fionga fui mapo au tali langi pef one semo. O no fo le tu malo le pa le ua mai ta wina. Wa iai fo i le panga a le sunga tu le epasa i le malie lenga o i le fionga tupua John tupua. Whapena fo i le tu malo fale ata tolu. Wa maua fo i le panga le ala il pule limoni a iafi le fionga paloa Louis James Stowers. Whaasare le anga numero tolu, wa tue tau vāma iai fo i le sunga papali i lio o loi pola te eu maspau, manamu lau ulu papali i le ota samiliota. O le isi panga to alua, o le li i male tamaitai, mai ala tau e sifo, ali male manu moti alofa tu au. Matai tu ave la faite le valo anga ta ititi yona. Peitai, o lo wha au lava, le aia te tau, a le fionga i le faus. Peitai, mo le mawina fo le wha au lava le aia tau le fionga faul sau faitoa. Rosa Duffy Stowers. E lu i aile no fo lo na itu malo, mai le sunga la aulia mali e toa pulata i vau fosi Schmidt. O le no fo sa nganga tasi le isi no fo mata ina o le palota e na o le toa lua foi. O lo tau vama iei le to falo au sola mal malo keneti sio. O le HRPP ma sama ina kirisome tili matala. Taula papa o le fas. E tapunyane le stala alo ia suita wamo palota. Wa tofu umalava itu malo e lima sultasi o Samoa. Mamatai o lo tau vama iei mo le vang wha upu whai le fas. Pei tae ele o le tulanga le na o lo o iei mo isi vaenga wha upu whai. O le masi ia tu le vaenga wha upu whai e le fas i sala whai nei vai aso e vatu se tala o le umai. O le lato no fo inga lima tausanga.
Ai o se taunu unga ma le wha moe o iai lona au wa awa fili mo le silima tau sanga o lumanai. Pe tai o sa vaenga le nei o le saunoanga. A le tai tai fono la uli al mani e tōpula tai vao le ua te a Fosi Schmidt. I le ala o le masi atu i pule ono. Ma le fale sa la whai le nei vai aso. Ma ua whapena o na whai u whapenei le nei no fo inga. E le o so mātou loto. E le o se mea na mātou tala no e whai. O se mea tasi na ia whai se winga ma se tū ma seanga. Whawe besi e le tunu. Tasi ale aunga ma le wha moe moe. Ia sa ili le amiotonu mo Samoa. Le mafu anga le nā. O te talitonu o le nā e tau te sila fia mo tau si sila. Wa to toe ai na o mātou e tō lua se fulu. Le o tau si sila mai i le atua luma le nei. Te tu lai tātou whai pule ia toe whamul moli. E taitaia le fionga le pafonga vetalai ma le sui fonga vetalai. Ma lou whātau vār sui taitai fono ma sui taitai. O mātou nei na wha i wina le nei no fua inga i le sailingo ma lo mo Samoa. E le whaingo fie. Ai sea. Ua mātou whale sea. Toso a u whamsinonga. Tua ina le anga i me uma le maliu o le alo leo le aturu. Ave ese lo tofi minister. Ave ese tofi minister o nisi o le kapeneta. Wha malo lo ma minister langolango. Hui o lea. Mātou te lei manatu i puapua ngā ma whainta. Aina mātou manatu i ai le tai au le nei. Mātou te fōi mai pēr i le tātou motu tele nei sa la whai. Aisea, tātou nā matamea. Tātou nā matamea. Na fusi i ato le whau o mālo le motu. Fuli sia sa la whai, se fulu lima na whoa. Atu la iai le vaenga whau whai. Ma le whau poponga mai tu mua o na mau ai lea o le whainga malo. Peitai. Ua sa tia lo tātou wa ai leala. Ai mātou te telitonu. E tā pena e le atua leisi la sanga fau mo le numanai. E iai le tai au ma le aso le nei. O le mātou upu muli le tūlanga le awana nafi. Wau iai le tua e leto e fia mantua. Ai tātou tepa taula i luma i le tua mano na fina ngalo. O tātou tilo i le loto whamangal. O lea ua mātou toi o mai. Te mo moli atu le whaafitai ma le whamalo. Ia ma watu se tala po whenta to wo iai. Tolu tausanga, tausanga. Elei uman no fo inga. O ani mea na lelei, o ani mea na mātango fia, vi ia le atua, ilo nā lofa malona nga lelei. Le tai fono le vang whaapawhail whaatuatua le atua Samoa watasi le sunga la uli le mali e toa. Tala tuli loai wha maunga le au onanga mawalunga le tofa so alo maua i whale lima kulesa so alo ma le malo Samoa. Wa ngia ma le whaasalong whala wa i tele lan wha mawai ngalo ia ma le pulenga wafua Samoa. Ile umane ayo le valu tau sanga o ngalue o se pule le wafo waa al tātou tulu. O le whaamawai ngā sa o alo kulesa nā fua mai na uia filifili wha se atu le tauwanga o sui wha olioli mo le palemene o Samoa. O ia tā ua le whaamsalang wha wa i tele mai le Samoa Port Authority. O lona alu ese ma le tōwhinga i avatu fo i le avanoa mo iso le o whai ngā ruenga. O yeilo la tau to mai mo le ngā ruenga. O le lua fesulfitun tōwhia i le kapeneta i avea mpule awa o General Manager le Spa. E lona ono i a te ia pule talu ona whaatu le Spa i le awhiwisa lau i vaiva. O whamawina le sao tā ua o lea tamali i le tua ngā ruenga te tele, Transport and Infrastructure, na ngalue ai o se Assistant General Manager of Finance mo le Samoa Shipping Corporation mo le se fulu lima tausanga male General Manager for Spa. O le taimi ngalue so alo le pule wafu, o lo whamawina ai le si itia mawalunga o tupe maua mo le manuia o iei nei, lea fo i a seta ale malo. O le tofas o alo o le isi o sui tau wā mo le itu malo ngā ngai whamonga numera lua i savai. Mo le vaenga wha upu whai le Samoa Uniting Party o taita ia e le fionga fio mena o mimata awha.
o lo whaaftai e whaapitoa to whaaso alo le whono whaatonu o le SPA Samoan Port Authority ona o le lātou lango ma le fsosoani na manui ai ngā luenga sa whaatino i lona taimi o lātou ngā lulu e whaatasi. Tala nao nei au uli, mai lau le tio Polenisia.